Muhteşem bir görüntü var ya. Bakar mısınız nasıl yemek yiyor? Ve suyun ortasındayız şu anda. Bildiğiniz yüzüyor ya suyun altında. Bununla karşılaşmayı gerçekten hiç beklemiyorduk. Bir anda tekneye doğru geldi abi. Çok tehlikeli. Şu anda ağzı teknenin ucunda, inanılmaz tehlikeli, bakın. Oo, çok tehlikeli şu an var ya. Sessiz olun diyor rehberimiz. Oo, ipi yemeye çalışıyor. Oo. Abi çok tehlikeli şu an var ya. Bakın bizi korkutmaya çalışıyor zannedersem. Abi çok acayip bir şey tanıklık ediyoruz ya. Herkese yeni bir videodan, Botswana'dan Kasane köyünden selamlar dostlar. Geçen bölümde buradan konakladığım yerden yola koyularak çok güzel bir safari yapmıştık. Kısa süreli bir safari yapmıştık ve videoda bahsetmiştim. Aslında biz o turu bir paket olarak almıştık ve öğleden sonra da bot safarisi yapacaktık. Yani burada yer alan Chobe Nehri'nde bir yolculuk yapacaktık. Şimdi o yolculuğa gideceğiz. Tekrardan bizi bir safari aracıyla buradan alacaklar şimdi ve Chobe Nehri'nin yolunu tutacağız. Orada su aygırları yaşamakta, nehrin etrafında filler yaşamakta, birçok vahşi hayvanı yakından görme fırsatı bulacağız. Neyle karşılaşacağız gerçekten bilmiyorum ama açıkçası fazlasıyla merak ediyorum. Tekrardan şimdi macera başlıyor. Botswana'da bu bölümde de tekrardan vahşi doğayı keşfetmeye devam ediyoruz. Geçen bölümde bir aslan gözlerimizin önünde avını taşıyordu. Avını yiyordu resmen. Acayip şeyler yaşamıştık. Umarım bu bölümde öyle geçer. Fazla da uzatmadan macera başlasın bakalım. Ve sonunda tekrardan gidiş vakti. Şöyle bir kapıyı açalım. Araç geldi bizi almaya. Bu sefer farklı bir araba geldi. Sabah safari arabası gelmişti direkt. Bu sefer galiba bununla gidiyoruz. Let's go inside. Bu sefer nehre gidiyor olduğumuz için, nehirde gezeceğimiz için arkadaş direkt pick-up'la gelmiş rehberimiz. Chobe Nehri'ne doğru ilerlemeye başladık bakalım. Gittiğimiz milli parkın adı Chobe Milli Parkı'ydı. Nehrin adı da Chobe Nehri. Umarım güzel bir gezi olur ya nehirde. Gerçekten merak ediyoruz orada nasıl bir vahşi hayatla karşılaşacağız. İlerlemeye başladık bakalım bu yollardan. Let's go for the boat trip. Şimdi dostlar araçtan indik. Burada teknemize atlayacağız ve tekne turumuz başlayacak. Umarım güzel de bir tekne turu olur. Chobe Nehri'nin kıyısına ulaştık sonunda. Ve şimdi sonunda dostlar Chobe Nehri'nde açılmaya başladık bakalım bu şekilde. Bakın önümüzde tekneler gidiyor. Nehrin içerilerine doğru ilerlemeye başladık an itibariyle. Oldukça kalabalık bir grup var teknede.
Güzel bir yer kaptım kendime burada ve macera başlıyor şu anda. Şu görmüş olduğunuz çalılıklar Namibya dostlar. Bildiğiniz bu taraf Namibya'ymış. Chobe Nehri Namibya ve Botswana'yı birbirinden ayırıyor. Zambezi ise Zimbabwe, Zambiya ve Botswana'yı birbirinden ayırıyor. Çok ilginç. Karşısı Botswana, burası ise Namibya'ymış. Bunu bilmiyordum. Bu kadar yakın olduğunu bilmiyordum en azından. Yolculuğumuz başlıyor şu andan itibarıyla. Bu nehirde çok yoğun bir şekilde timsahlar ve hipopotamlar yaşamakta. Kesinlikle suya elinizi sokmayın dedi rehberimiz. Suya elinizi sokmak ya da elinizi sarkıtmak vesaire kesinlikle yasak. Elinizi kaybedebilirsiniz dedi az önce. Tehlikeli gözüküyor. Bu şekilde ilerliyoruz bakalım. Bir süredir şimdi nehirde ilerliyoruz dostlar. Tekrardan Milli Park'a giriş yaptık. Rehberimiz girişimizi halletti ve derinlere doğru gitmeye başladık. Henüz hiçbir şey göremedik şu anda. Bazı günler çok fazla sayıda su aygırı ve timsah görebiliyorsunuz dedi rehberimiz ama şu ana kadar bayağı sessiz, sakin gidiyor. Bakalım ilerledikçe neler göreceğiz. Ve şimdi sonunda ilk karşılaştığımız hayvanı gördük dostlar. Şöyle bir göstereceğim bakın. Çok büyük bir kertenkele burada. Olabildiğince sessiz olmaya çalışıyoruz korkutmamak için. Sessiz olmuyor rehberimiz. Devasa bir kertenkele ya, bakar mısınız? Su monitör kertenkelesi diye geçiyormuş bu arada bu kertenkele. Şuna bakar mısınız dostlar? Devasa ya. 1,5-2 metreye kadar büyüyebiliyorlarmış bu arada. İnanılmaz bir hayvan. Genelde timsah yumurtasıyla besleniyormuş bunlar burada. Timsahların yumurtalarını çalıyorlarmış. Çok acayip bir kertenkeleydi ya. Rehberimiz konuştuğundan çok fazla anlatamadım. Çok enteresan bir hayvan ya. Şimdi tekrardan hareket etmeye başladık. İlk hayvanımızla böylece karşılaşmış olduk dostlar. Bot turundaki. Tam dedim hiçbir şey görmedik henüz. Direkt böyle bir kertenkele, su monitör kertenkelesi bizi karşıladı. Şurada bir tane daha su monitör kertenkelesi varmış. Ona doğru ilerliyoruz şu anda. Tam şu teknenin etrafında bir yerde zannedersem. Oo, direkt teknenin yanında şu anda. Timsah galiba. Evet, timsahmış bu arada. Şuna bakar mısınız dostlar? Bize doğru nasıl bakıyor? İnanılmaz yakında geldik ya. Bayağı bir yakında geldim şimdi timsahın. Maket gibi ya, böyle hareketsizce duruyorlar ya. Şuna bakın. Ve şunu göstermek istiyorum. Burada da çok daha büyük, devasa boyutta bir timsah var. Resmen uyuyor. Şuna bakın ya. Arka planda bu şekilde bu arada. Herkes teknenin önünde
fotoğrafları çekmeye çalışıyor. Ve hemen şurada antiloplar ilerliyor bakın. Umarım net bir şekilde belli oluyordur, ağaçların arasındalar. İyice yanaştık onlara doğru. İlerlemeye devam ediyoruz. Şu önümüzdeki ağaçta az önce bir balık kartalı vardı. En azından rehberimiz öyle söyledi. Etrafımızda uçuyor şu anda ara ara. Ama ağacın arasında gizlendi. Çok enteresan hayvanlar görmeye başladık ya. Bakın hemen şurada şu anda gizleniyor kartal. Çok uzakta, o yüzden anca bu kadar gösterebiliyorum. Burada balık avlayan, balık avcısı bir kartal. Oo, tam uçtuğuna denk geldik. Ağaçlara yuva yapıyor şu anda dostlar bu kartal. O yüzden sürekli olarak buradaki ağaçların arasında uçuyor. 2 tane kartal sürekli uçuyor burada. Bakın şurada görmüş olduğunuz delikler burada yaşayan bir kuş türünün yuvasıymış dostlar. Yumurtalarını bu yuvalara gizliyorlarmış kertenkelelerden korumak amacıyla. Kertenkeleler çünkü yumurtaları çalıyorlar sürekli olarak. Rehberimiz böyle anlattı en azından. Ve bakın o az önce bahsetmiş olduğum kuş buydu dostlar. O yuvaları yapan kuş buydu. Çok güzel bir manzara var ya şu anda bu tarafta. Gerçekten etraf çok güzel gözüküyor. Gün batımı yaklaştıkça renkler de değişmeye başladı resmen. Şurada karşımızda 2 tane kertenkele gidiyor yine. Safarinin tadı bir başkaydı ama bu da keyifli oldu yani yine. Safarinin devamında burada nehrin üzerinde ilerlemek de ayrı bir keyif veriyor şu anda. Şu timsaha bakar mısınız dostlar? Devasa ya. 2,5 metre falan var galiba. 2-2,5 metre civarında. Tatlı su timsahlarından bunlar. Etrafta bir sürü görebileceğimizi söylüyor rehberimiz. Bak hareket etti bak. Suya doğru geliyor. Bak suya geliyor. Oo, suya girdi bakın. Suya girdi abi. Bir anda suya girdi. Oo. Şu an var ya inanılmaz tehlikeli, direkt suya girdi timsah bizi görünce. Bakın hemen burada yanımızda tekneler var. Herkes sokuldu ve hayvan bir anda uyanıp suya girdi resmen. Şu an altımızda bir yerlerde yüzüyor yani. Çok tehlikeli var ya. Bakın direkt tekneler uzaklaşmaya başladı. Şurada yanımızda bir timsah gezdiğini söylüyor rehberimiz. Yüzen ot gibi bir şey var suyun ortasında. Onun timsah olduğunu söylüyor. Bakın şöyle göstereceğim. Şunun altında büyük bir timsah yüzüyor diyor. 5 metre, 7 metrelik timsahların çok fazla sayıda yaşadığını söylüyor burada. Tehlikeli ya şu anda. Fazla elimi çıkartamıyorum. Sunlight will be helping them to speed up the process of digestion as well. Bakın şurada yukarıda bayağı büyük bir grup impalalar var. Bunlar buraya aşağıya su içmeye geliyorlarmış ve su içmeye geldikleri anda timsahlara av oluyorlarmış. Yani ara ara timsahların bunları yakaladıklarını görebiliyormuşsunuz. Açıkçası ben herhangi bir timsahın avlandığını görmek istemezdim. Yani canlı canlı kan revan içinde kalır büyük ihtimalle etraf. Kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. Ve şu anda fillere doğru ilerliyoruz dostlar. Filleri görebileceğimiz bir nokta varmış burada.
sonunda filleri de yakından görmüş olacağız. Açıkçası heyecanlıyız. Ve sonunda filler gözüktü dostlar. Fillere doğru yaklaşıyoruz şu anda yavaş yavaş. Şunlara bakar mısınız ya? Şu fillerin dişlerine bakar mısınız dostlar? Çok keskin, devasa dişleri var ya. Bir tane çok büyük, önde sürünün lideri olarak gidiyor. 2 tane de ufak fil onu takip ediyor. Bayağı yakınlaştık ya şu anda. Çok güzel hayvanlar ya. Gerçekten aşırı derecede güzel gözüküyorlar. Hepsi erkekmiş bu arada bunların. Sadece erkekler grubu diyor rehberimiz. En yaşlıları liderleri oluyormuş. Bakın şurada gidiyor liderleri. Bakar mısınız ağaçtan nasıl yiyorlar yaprakları? Olabildiğince sessiz olmamız gerekiyor çünkü kızdırırsak gerçekten çok tehlikeli olabilecek hayvanlar. Ya gerçekten şu dişleri ve ayakları ölümcül olabilir bizim için. Dostlar bu ufakları bile o kadar büyük ki anlatamam ya. Şu anda diplerine kadar geldik, bakar mısınız ya? Tekneyi yanaştırdı kaptan ve buradan izliyoruz resmen. Oo, bize doğru geliyor. Bir anda tekneye doğru geldi abi. Çok tehlikeli. Şu anda ağzı teknenin ucunda, inanılmaz tehlikeli, bakın. Oo, çok tehlikeli şu an var ya. Sessiz olun diyor rehberimiz. Oo, ipi yemeye çalışıyor. Oo. Şu an acayip bir şeye tanıklık ediyoruz ya. Kızdırdık galiba. bizi kovalamak istiyor diyor, bizi kovmak istiyor diyor rehberimiz. Abi çok tehlikeli şu an var ya. Bakın bizi korkutmaya çalışıyor zannedersem. Abi çok acayip bir şey tanıklık ediyoruz ya. Dostlar çok acayip bir deneyim ya. Şu olanlara inanamıyorum ya, ben şu anda var ya. Dostlar çok acayip bir deneyimdi ya. Sabah filleri göremedik diye üzülüyorduk safaride. Bayağı uzaktan görmüştük. Burada karşımıza çıktılar direkt, yani çok farklı bir deneyim oldu. Bizi kovmak istedi, yani ittirmeye falan çalıştı tekneyi. Çok fenaydı. Herkes bir ürperdi. Rehberimize de sakin olun, tadını çıkartın. Bayağı güzel bir ana tanıklık ettik. Bayağı yakınlaştık ya. Çok güzeldi. Şimdi devam ediyoruz kaldığımız yerden. Tam burada bu arada. How was elephants? Amazing. Got scared. You got scared? Doğayı tam anlamıyla yaşıyoruz ya bugün. Tam anlamıyla doğanın derinliklerindeyiz. Ormanın içerisinde filler, zürafalar var. Şu anda halen daha ufak ufak görebiliyoruz. Muhteşem bir manzara var ya. Bu arada şurada ileride bir su aygırı yatıyor. Muhtemelen onun yanına doğru ilerleyeceğiz şimdi. Görmediğimiz hayvan kalmadı resmen. Harika bir macera oluyor ya. Is it hippo or something? Ya it's hippo.
Burada o su aygırım diye soruyor. Su aygırına doğru yaklaşıyoruz şu anda dostlar. Şuna bakar mısınız ya? Teknenin yanında nasıl yatıyor su aygırı? Şu anda giderek yaklaşıyoruz. Resmen sızmış ya güneşin altında devasa bir su aygırı. Gözlerini açtı bakın şimdi bizim geldiğimizi görünce. Çok güzel bir hayvan ya. Şuna bakar mısınız? Umurunda değil gibi şu anda yakında gelmemiz. Olabildiğince sessiz olmaya çalışıyoruz rahatsız etmemek için. Fısır fısır böyle. Gözlerini açtı az önce bir hareketlendi. Kalkacak gibi oldu sonra. Herhangi bir şey olmadı. Bu şekilde izliyoruz halen daha. Su aygırlarının dişileri 1500 kiloya, erkekleri ise 4500 kiloya kadar büyüyebiliyorlarmış ve 40 ila 50 yıl arası yaşıyorlarmış dostlar. İnanılmaz hayvanlar. Gerçekten çok eşsiz hayvanlar ya. İnanılmaz bir gün yaşıyoruz ya şu anda gerçekten. Bir gün ancak bu kadar güzel olabilirdi. Şu nehrin içerisinde botla ilerleme ve tekrardan hayvanları görmek apayrı bir hava kattı şu anda. Şurada bu arada bir hipopotam suyun içerisinde hareketlenmiş bakın. Suyun içerisinde yüzüyor bir hipo. Ve şuradaki hayvanlara bakar mısınız ya? Safaride gördüğümüz hayvanlardan var. Galiba lemurdu bunlar. Her seferinde karıştırıyorum. Çok güzel hayvanlar ya. Bakın burada impalalar suyun kenarına kadar gelmişler burada. Bir safari arabası da yaklaşıyor şu anda onlara doğru. Acayip bir manzara var ya. Ya koşan impala değilmiş bu arada. Şuna bakar mısınız dostlar? Çok güzel ya. Bakın şurada bir avın artığını yiyorlar. Yakından göstereceğim. Timsahların bile artığını yiyebiliyorlarmış. Çok acayip hayvanlar ya. Şuna bakar mısınız nasıl gidiyor? Bu arada o az önce görmüş olduğumuz hayvanlar firavun faresi olarak geçiyormuş dostlar. Bilmiyordum gerçekten yani ne olduğunu. Belgesellerde falan görmüş olduğumuz hayvanlar bunlar. O yüzden birçoğunu ben de bilmiyorum. Yani hayvan uzmanı değilim maalesef ki. Şuraya bakar mısınız? 3 tane devasa su aygırı vardı şurada az önce. Şimdi biz yaklaşınca kayboldular. Bir anda saklandılar resmen suya. Bu şekilde bekliyoruz şimdi. As long as they don't show any interest on the females, all the females are for the big boss. Şuraya bakar mısınız? Şuraya bakar mısınız dostlar? And during a territorial fight,
If the lizard don't decide to run away, they will fight to death. You have enough time for healing, enough time for resting. Suyun altında 6 dakikaya kadar kalabiliyormuş su aygırları. O yüzden ara ara kaybolup geri geliyorlar. It's a bit buried up on the tree. It's called the marabou. They clean the park during the day. At night, the skull is in between. Bakın hemen şurada devasa filler var yine. Bir tane de bebek fil var. Yanlarına doğru yaklaşıyoruz şimdi. Muhteşem bir manzara var ya bu arada. Gün batımı yaklaştıkça etraf güzelleşiyor. Şu fillere bakar mısınız şimdi? Bebeğiyle beraber, yavrusuyla beraber ormanın içerisinde ilerliyorlar. Arkasını döndüğümüzde böyle biraz ayıp oluyor ama yapacak bir şey yok. Büyük olan o, onu dinleyeceğiz. So with the elephants, there's no specific. Güneşten biraz gözlerim kısılıyor, kusura bakmayın. Tam böyle gözümün içine doğru vuruyor. Ters ışıkta da kalmış olabilirim, bilmiyorum. Çok güzel deneyimler yaşadık gün boyunca bugün ya. Gerçekten burası tüm Botswana'daki ikinci büyük milli park. Chobe Milli Parkı. Ve filler çok meşhur Botswana'da. 130 bin üzerinde fil yaşıyor ülkede. Çok şanslıyız açıkçası filleri gördüğümüz için. On the ridge there, that's where I'm going. Yine şurada bir şeyler oluyor, rehberimiz söylüyor. Çok fazla konuşamıyorum. Çünkü sürekli bir şeyler oluyor. Güneşin muhteşem bir yansıması var ya şu anda. Nehrin üzerinde harika bir manzara oluşturdu. Folks, where we are crossing here, that's the waterfall. Challenge again, there he goes. Might be action on the right. İnanılmaz bir manzara var ya. Bakar mısınız şuraya? Bir filmin içerisindeyim sanki. O televizyonda izlediğimiz görüntülerin tam olarak içerisindeyiz ya şu anda. Hemen şurada 2 tane hipopotam liderlik için kavga ediyorlar. Bölgenin gerçek sahibinin kim olduğunu göstermeye çalışıyorlar birbirlerine diyor rehberimiz. Su aygırları ölümüne kavga ediyorlarmış. İkisinden birisi pes edene kadar ya da ölene kadar kesinlikle mücadeleyi bırakmıyorlar diyor rehberimiz. Şu anda kayboldular. İkisi de suyun altına girdi. Bir tanesi sanki bölgeyi terk ediyor gibi. Bakın şu anda tekrardan yan yana geldiler. Her an birbirlerine girebilirler. İkisinden birisi ölene ya da pes edene kadar bu şekilde devam edecekler. İşlere bakar mısınız? İnanılmaz tehlikeli duruyor. Bu şekilde birçok tekne su aygırlarının mücadelesini izliyordu az önce. Su aygırları suyun altına gömüldüler ve tekneler de kayboldu bir anda. Herkes birbirini takip ediyor. Aynı Safari'deki olay gibi. Orada araçlar telsizle birbirlerine haber veriyorlardı. Burada da tekneler nehrin içerisinde birbirini takip ediyor. Ve şu görüntüye bakar mısınız dostlar? Bir fil suyun ortasına kadar gelmiş burada. Suyun içerisinde yüzüyor ya resmen. Şuna bakar mısınız?
Sudaki deniz yosunlarını yiyor bakın. Hortumuyla o deniz yosunlarını ağzına aktarıyor. Şu an herkes kilitlendi, fili izliyoruz. Touch of love. Suyun içerisinde adeta gizlenmiş durumda ya. Bakar mısınız şuna? Enjoy. Muhteşem bir görüntü var ya. Bakar mısınız nasıl yemek yiyor? Ve suyun ortasındayız şu anda. Bildiğiniz yüzüyor ya suyun altında. Bununla karşılaşmayı gerçekten hiç beklemiyorduk. Bakın uzaklaşmaya başladı. Now that's a character acting for the camels. 10-15 saniye kadar, hatta belki 20 saniye kadar suyun altında kayboluyor ve tekrar geri çıkıyor. Deli gibi şu yosunları yiyor ya şu anda. Muhteşem bir görüntü var ya. Tam anlamıyla muhteşem bir görüntü var. Tamamen kayboldu, yaklaşık 20 saniyedir. Tekrardan çıktı bakın. That's how they swim, like house. Swimming is the swimming. You see that sometimes you can even remove the dirty part or like the rough part. No, everyone will give right of way to the biggest of the big five. They are massive. Otherwise, if something is seriously, it's a game punished for his behavior. What about the hippos that is off into the What? The hippo. Usually animals that feed on the grass, there's less competition. Oh, If they can just graze together, basically no problem. so it means that the after With respect to the massive elephants, Oh, okay. everybody with massive the physical presence. So it means it's just about to go outside the water and swim. The hippo. The elephant. If Frankie had enough, because he just lived for 6 hours or less, Oh. most of the time spent eating. They are non-ruminants, one big stomach, poor digestive system. So you have to eat a lot. So he spend much of the time eating and enjoying himself. At the same time, he's enjoying. He's just swimming at the same time feeding. They will fight for the available meat. That's why the leopard will take the meat up on the tree. But animals feed on the grass, they can share the available grass peacefully. Uzun zamandır bu devasa fil izlemeye devam ediyoruz dostlar.
Timsahlar ya da su aygırları saldırmıyor mu diye sorduk az önce. Hayır rehberimiz, kesinlikle onun geçmesine izin veriyorlar. 6 saat boyunca bu şekilde yemeye devam edebilirmiş çünkü devasa bir mideleri var. Ve filler çok iyi yüzücülermiş. Ben fillerin yüzebildiğini dahi bilmiyordum açıkçası. İnanılmaz bir şekilde suyun içerisinde eğleniyor ve yiyor şu anda. Aralıksız. İnanılmaz bir görüntü var ya. Şuna bakar mısınız? Yanımıza doğru geliyor resmen şu anda. İnanılmaz yakınımızda. Ve uzaklaşmaya başladı. Yüze yüze gidiyor, bakar mısınız ne kadar hızlı gidiyor. Çok hızlı bir şekilde üzere uzaklaşabiliyorlar. Çok hızlı bir şekilde ilerliyor ya suyun içerisinde. 20 yaşında falandır diyor rehberimiz bu fil için. Kaldığımız yerden devam etme vakti şimdi bu file. Veda ediyoruz. İnanılmaz bir ana tanıklık ettik ya burada. Yaklaşık yarım saat 45 dakika kadar aralıksız o filin yemek yiyişini izledik suyun içerisinde. Ben fillerin yüzebildiğini dahi bilmiyordum. İnanılmaz iyi yüzücülermiş. Çok acayip bir deneyim oldu ya. Yani bugün aslanın avlandığını gördük. Filin suyun içerisinde yüzdüğünü, yediğini gördük. Birçok şey deneyimlemiş olduk. Firavun farelerinin leş yediğini bile gördük. Yani anca bu kadar olurdu herhalde. Gerçekten inanılmaz keyifli bir gündü bizim için. Safari ile bot turunun birleşmesi muhteşem bir birleşim olmuş. Bunu da herhalde bir tek burada yapabilirsiniz. Chobe Milli Parkı'nda yapabilirsiniz. Yani bizim de şansımıza buraya kadar hiçbir yerde safari yapmadık. Sadece Kenya'da safariye benzer bir yürüyüş yapmıştık bir arada. Zebra, zürafa gibi daha uysal hayvanları görmüştük. Burada ise tüm o vahşi hayvanları görmüş olduk. Yani görebileceğimiz ne varsa gördük resmen. Sırtlanları zaten Etiyopya'da görmüştüm. Ellerimle beslemiştim. Bir tek görmediğim çita falan kaldı herhalde. Onu da artık sonraki safarilerimizde başka bir yerde görürüz diye düşünüyorum. Muhteşem bir deneyim oldu ya. Gerçekten inanılmaz keyif aldık. How was your experience? Amazing. Really amazing. Çok iyi. Amber da çok iyiydi diyor. Direkt Türkçe çok iyi diyor. Bilmiyorum sesin ne kadar duyabiliyorsunuz ya. İnanılmaz bir gürültü var şu anda. Artık geri dönüş yolculuğuna başladık. Bugün sabah saat 5'te uyandık. 5.30-6 civarı kaldığımız yerden ayrıldık. Ve sabah herhalde 6.30-7 civarı safariye başladık. 3 saat boyunca safari, 3 saat boyunca da burada bot safarisi gerçekleştirdik. Bu benzersiz deneyimi benimle paylaştığınız için çok teşekkür ederim dostlar. Bilmiyorum bu videoları bir bölüm olarak mı yayınlarım, 2 bölüm olarak mı yayınlarım, 2'ye de bölebilirim, tek bölüm olarak da yayınlayabilirim ama her halükarda beğenmeyi unutmayın lütfen. Bu benzersiz maceraya ortak olduğunuz için ve bunu mümkün kıldığınız için beni takip ederek çok teşekkür ederim. Beğenileriniz, destekleriniz çok önemli. Neyse şöyle devam edelim bakalım bu nehrin üzerinde. Yolculuğumuz tam da sürüyor.
manzaranın güzelliğine bakar mısınız ya? Suyun üzerinde bungalov evler yapmışlar burada Namibya tarafında konaklayabileceğiniz. Karşısı hemen Namibya. Botswana'ya doğru bakarak dilerseniz suyun üstündeki bungalovlarda konaklayabiliyorsunuz. Muhteşem ya. Güneşi bu şekilde batırıyoruz dostlar bugün. Şove Nehri'nin üzerinde güneşi bugün bu tonlarda batırıyoruz. Ve sonunda Anakara'ya döndük. How was your experience? Today was an amazing day. Happy birthday. Best experience ever. Amber'ın doğum günüydü bugün. İyi ki doğdun. İki doğdun. Yes. Happy birthday. Doğum gününü böyle bir yerde geçirmiş olduk. Şimdi tekrardan geri dönüş vakti. Hey, good. Evet, bu şekilde geri dönüş vakti artık tam anlamıyla. Arabanın içerisine geçtik ve tekrardan yola koyulduk. Sonunda günün son ışıklarıyla geri döndük biz dostlar. Günün ilk ışıklarıyla buradan güne başlamıştık. Etraf zifiri karanlıktı, daha gün doğumu bile yoktu. Şu anda tamamen etraf kararıyorken tekrardan konakladığımız bölgeye geri geldik. Hemen sol tarafı bizim hostelimiz. Umarım izlerken keyif aldığınız güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Karanlığa gömüldük biz iyice. Görüşmek üzere dostlar. Amber, see you. Görüşürüz. Görüşürüz.